Ел тәуелсіздігіне 30 жыл, жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Жаңа белестер, жаңа Астана, жаңа мемлекет. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Осыған орай, Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл, 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Үміткерлер, медицина және денсаулық сақтау, қоғамдық белсенділігі үшін, мәдениет пен өнер, кино, спорт, ғылымның дамуы мен білім саласы, технология мен инновация, ауыл шаруашылығы мен агроөндіріс, заманауи Қазақстан музыкасының дамуына қосқан үлесі үшін номинациялары бойынша марапатталады. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіледі. Қарашаның 20-сы мен 30 аралығында Қазақстан.TV сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.